Achakhala, abecedario. Achakhalawan pukllasun. Hoy trabajaremos con las letras ñ, p. Confeccionaremos pequeñas oraciones utilizando estas dos letras. Ñawi, ojo. Ñuqa, yo. Ñuñu, seno. Ñusta, reina. Ñuti, moco. Yana ñawichayki munaypaq. Atractivos tus ojitos negros. Ñuqapa warma yanay karuta ripukun. Mi amor de niño se fue lejos. Anachapa ñuñun punkirun. Su pecho de Anita se inflamó. O también se puede decir, su seno de Anita se inflamó. Rosacha ñustapaq akllasqa. Rosita escogida para reina. Uña warma ñutisinqa. El pequeño con nariz de moco. Antoniopa yana ñawin. El ojo negro de Antonio. Limatam ñuqa richkani. Yo estoy viajando a Lima. O yo estoy yendo a Lima. Victucha wawanta ñuñuchkan. Victoria está lactando a su bebé. Raymipi ñustata akllanku. En la fiesta escogen a la reina. Chiripim warmakuna ñutiwan. En el frío los niños con moco. Puka, rojo. Pullu, manta. Puyu, nube. Puñun, duerme. Pukllan, juega. Wasiypi puka wayta. Flor roja de mi casa o flor roja en mi casa. Rosacha pullunwan churakun. Rosita se pone con la manta. Llaqtayta puyu ñitirun. La nube cubrió a mi pueblo. O la nube tapó a mi pueblo. Paulacha puñuchkan. Paulita está durmiendo. O Paulita duerme. Warmakuna pukllachkan. Los niños están jugando. Mariacha pullunta taqsan. María lava su manta. Riti urqupi yana puyu. Nube negra en el cerro Nevado. Puka siquta rantimusaq. Compraré zapato rojo. Yanaywanmi puñukusaq. Me dormiré con mi amor. O me dormiré con mi novia. Churiywan pukllakusaq. Me jugaré con mi hijo o jugaré con mi hijo.